Paraleipomeno 2, pene 24. I haʻamaitaʻi Ioata i te vaitiʻaraʻa o Iehoiata ra. Tei te hitu o tō Ioata matahiti i ariʻi ai ʻoia. E 40 hoʻi ōna matahiti i te ariʻiraʻa i Ierutarema. ʻO Tipia te iʻoa o te metua vahine, nō Peretepa. ʻUa haʻapaʻo atura Ioata i te parau tiʻa i te aro o Iehova, e hope roa aʻera nā mahana o Iehoiata tahuʻa ra. ʻUa rave aʻera Iehoiata i nā vahine nāna toʻopiti, e ʻua fānau āna puʻe tamariʻi tamāroa e nā tamāhine. E i muri aʻe i te reira, ʻua ʻōpua ihora Ioata e rave e patu i te fare o Iehova. ʻUa haʻaputuputu maira ʻoia i te mau tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, e ʻua parau atura ia rātou: E haere ʻoutou i te mau ʻoire atoʻa o Iuta, e tīpeʻe haere i te moni a ʻĪteraʻera atoʻa ra, nō te fare o tō ʻoutou Atua, i terā matahiti, i terā matahiti, e faʻaitoito hoʻi i te rave ʻia oti vave. ʻAita rā te ʻāti Revi i faʻaitoito. ʻUa parau atura te ariʻi i te tahuʻa rahi ia Iehoiata, e ʻua nā ʻō atura iāna: E aha ʻoe i ʻore i parau atu ai i te mau ʻāti Revi, e hōpoi mai i te taoʻa ʻaufau nā Iuta e nā Ierutarema, i haʻapaʻohia e Mōte, e te tāvini o Iehova, nā te ʻāmuiraʻa nā ʻĪteraʻera atoʻa nō te tētene ture ra? Nā te mau tamariʻi a taua vahine paieti ʻore ra, a Ataria, i vāvāhi i te fare o te Atua. E ʻua hōpoi rātou i te mau mea atoʻa i haʻamoʻahia nō te fare o Iehova, nō te mau peu a Paara. E ʻia parauhia mai rātou e te ariʻi ra, ʻua hāmani ihora rātou i te hōʻē piha, e ʻua tuʻu aʻera i rāpae ʻau mai i te ʻūputa o te fare o Iehova. ʻUa poro haere ihora rātou nā roto ia Iuta e Ierutarema atoʻa, e hōpoi mai i te taoʻa ʻaufauhia ra ia Iehova, i tei tuʻuhia atu e te tāvini o te Atua ra e Mōte, i niʻa ia ʻĪteraʻera i te mētēpara ra. ʻUa ʻoaʻoa aʻera te feiā rarahi e te taʻata atoʻa ra, e ʻua hōpoi mai, e ʻua huri i tā rātou i ʻaufau mai ra, i roto i te piha e hope aʻera. E ʻua hōpoi-anaʻe-hia mai taua piha ra i roto i te piha o te ariʻi ra, i te rima o te ʻāti Revi, e ʻite aʻera rātou e moni rahi. ʻUa haere maira te pāpaʻi parau a te ariʻi, e te taʻata tōroʻa o te tahuʻa rahi ra, ʻua ʻiriti aʻera i te moni i taua piha ra, e ʻua rave, ʻua faʻahoʻi i te vairaʻa ra. I nā reira rātou i terā mahana, i terā mahana, e puʻe aʻera te moni e rave rahi. ʻUa hōpoi atura te ariʻi rāua ʻo Iehoiata i taua moni ra, i te feiā e faʻaitoito i taua ʻohipa i te fare o Iehova ra. E ʻua tārahu atura i te tahuʻa tarai ʻōfaʻi, e te tāmuta, ei rave i taua fare o Iehova ra, e te feiā tiʻa paʻi ʻauri, e te veo, ei faʻaʻetaʻeta i taua fare o Iehova ra. E nō te itoito, ʻa rave tō taua feiā rave ʻohipa ra, ʻaore aʻera i māhia, ʻua oti taua ʻohipa ra. Riro atura taua fare o te Atua ra, te ʻetaʻeta tahito ā e ʻetaʻeta. E oti aʻera taua fare ra, ʻua hōpoi maira rātou i te toeʻa o te moni i te ariʻi ra e ia Iehoiata. ʻUa rave aʻera rātou i te reira ei peu nō te fare o Iehova, ei peu nō te ʻohipa e nō te tūtia, e ei fāriʻi, e te mau peu ʻauro e te ʻārio ra. E ʻaore aʻera rātou i faʻaea i te hōpoi i te mau tūtia tāauahi i roto i te fare o Iehova, i taua anotau o Iehoiata ra. Ruhiruhia atura rā Iehoiata, e ʻua hope ōna puʻe mahana i pohe ai ra. ʻUa tae ʻoia i te 130 hoʻi ōna matahiti tiʻahapa i pohe ai ra. Tanuhia ihora rātou i te ʻoire o Tāvita i roto i te mau ariʻi ra, nō te mea e ʻohipa maitaʻi tāna i rave ia ʻĪteraʻera, i te Atua e tōna ra fare. E pohe atura Iehoiata, ʻua haere maira te feiā rarahi i Iuta ra, e ʻua tāhōpū maira i te ariʻi. E ʻua faʻaroʻo atu ra te ariʻi ia rātou. ʻUa faʻaruʻe mai ra rātou i te fare o te Atua o tō rātou mau metua ʻo Iehova. E ʻua haʻamori i te mau ʻītoro nō te uru rāʻau, e te mau ʻītoro atoʻa. Roʻohia mai ra Iuta e Ierutarema e te riri o Iehova, i taua hara nā rātou ra. ʻUa tono mai ra ʻoia i te mau perofeta ia rātou, e faʻahoʻi mai ia rātou ia Iehova. E ʻua faʻaʻite hua atu ra rātou, ʻaita rā rātou i faʻaroʻo. Tei niʻa noa mai ra te vārua o te Atua ia Tetaria a Iehoiata tahuʻa ra. Tē tiʻa ra ʻoia i te vāhi teitei, e ʻua parau mai ra ia rātou. Tē nā ʻō mai ra te Atua, e aha ʻoutou i faʻaruʻe ai i te parau a Iehova, i ʻore i tupu ai tā ʻoutou ra? Nō te mea ʻua faʻaruʻe ʻoutou ia Iehova, ʻua faʻaruʻe atoʻa mai hoʻi ʻoia ia ʻoutou. ʻUa ʻāmui aʻera rātou i tā rātou parau iāna, e ʻua tuʻi ihora i te ʻōfaʻi i te parau a te ariʻi ra, i roto i te aumoa i te fare o Iehova. ʻAita aʻera taua ariʻi ra ʻo Ioata i manaʻo i te hāmani maitaʻi a tāna metua a Iehoiata iāna. ʻUa taparahi hoʻi ʻoia i tāna tamaiti. ʻO tei parau mai hoʻi i te poheraʻa ra ē, nā Iehova teie e hiʻo mai, e nāna e tāhoʻo mai. E hope aʻera te matahiti, ʻua haere mai ra te nuʻu o Arama e rave iāna ra. ʻUa tae mai ra rātou i Iuta e Ierutarema, e pau roa aʻera te feiā rahi o te mau taʻata atoʻa ra i te pohe. E ʻua hāpono atu ra i tā rātou mau taoʻa i te ariʻi o Tamateto. E nuʻu iti haʻihaʻi hoʻi tō Arama ra. E nuʻu rahi roa rā tā Iehova i tuʻu i tō rātou rima. Nō te mea ʻua faʻaruʻe taua feiā ra i te Atua o tō rātou ra mau metua ia Iehova. E ʻua tāhoʻo atu ra rātou ia Ioata. Faʻaruʻe mai ra hoʻi rātou iāna mā te putaputa e rave rahi. E reva anaʻe atu ra rātou, ʻua ʻāmui aʻera tōna iho mau tāvini e rave iāna, i te toto hoʻi o te tamariʻi a Iehoiata tahuʻa ra. E ʻua rave atu ra, ʻua taparahi iāna i niʻa i tōna iho roʻi, e pohe atu ra, ʻua tanu atu ra iāna i roto i te ʻoire o Tavita, ʻaita rā i tanu i roto i te menema o te mau ariʻi ra. Teie hoʻi tāna feiā i ʻāmui e rave iāna ra. ʻO Tapata a Timeata, e vahine ʻāti Amona, e ʻo Iehotapata a Timerita, e vahine ʻāti Moapi. ʻO te mau tamariʻi nāna, e te rahi o te teiaha i tuʻuhia e ana i niʻa ia rātou, e te paturaʻa i te fare o te Atua, inaha, ʻua oti i te pāpaʻihia i roto i te parau a te mau ariʻi o Iuta. Monohia aʻera ʻoia i te hau e te tamaiti ra, e Amatia. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.